Gabi jala horas madihita saluhutna. Pasahaton ma sian hami parhalalu tuhuriata suang songonin mengikuti live streaming. Selamat hari Minggu mahita saluhutna. Ima mingguta sadarion di goarima Minggu paduahon dung Trinitatis. Doho topik Dipitori ala haporseaon. Solat nai Dipitori ala haporseaon. Adorang so mamuhai parminggota tapasonang jala tapauduk be marohata martangiang nahohom mahita. Amin. Mari demahita si buku ede nomor 550 sia ayat sada do tolu napatuluhon jongjok kita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin.
songonodo ninna Tuhan Jehovah yang go halak partigori mangoludo binani parsihotonna marha porsiaon ala yang go dihalak parjahat dangadong hasonangan haleluya. Ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang mandele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopoha hubain hami, silelomu na denggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti mahami asa unang marpos nirohami tu arta di hasianganon, leon di hami haporsyaon, asadot hami berjabar di siteanon ni akkana porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata, siap patik patuluhon dohot lapatanna. Songono ma patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhum na sogot akkana marsineang di goarna, dia do lapatanna odo. Iko dia biari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang olo hita mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, mana mangasi marhite goarni debata, adina tarsosak dohot tangiang dohot puji-pujian dosi dohonon goarni debata, ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya perbuui mahami, maulang nopar cepat ini. Amin. Tuhan
atau poti madosat tanah godangi di adopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Wilala hami rikot doa sini roham saluhut hami halak pardosa. Alanido umbain nahu paserep hami roh diri nami sadarion di jolom. Jala hu parhatopot hami tung na jodoh hami manibil sian akka dalam munabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dihalomon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hagadihon nami dohot pangalasion nami. Marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham dihami. Marhite-hite panindangion dohot hagogoni. Todi parbadia. Asa tarapul situtur hanami majauho. Asa patun. Tigor. Jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasani dusata. Roma hamu au. Asa mangolu to di muna. Ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dadap. Botar doi bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Tangihom ma hata ni debata sian epistel minggut dasa darion tersurat di panuringan Habakuk bidu 2 mamukai sada do 5 ayat parpudi rap mahita majahato perjolo di atas panatapakku doahu jongjong jala tindang ahu tu partana batoan jala manatap-natap ahu marnida manang aha sidononna tu ahu jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku jadi na Jehovah mangalusi ahu surakon mapangukaponi jala unir tu akabatu panurakan
asa takas tarjahan ng kamulus. Ay taringot tutiki sugot dope pangkaponi jala hapogan mareahi ujung jaladang margabus tungsura pe lumeba sai pai maima mai ai sai narodo sogot dang tagamon tertading Ida mangateal doibana dalam tigorohana di bagasan. Alay ang gohala partigori mangundo pinaheni parsir. Marhab sosial. rap mahita 5 Tongon tahe pangoseo yang go anggur juga bawai bahen dan marpadiana. Di barua Tuhana songon parbiguon jala songon hamatean doibana na soolo mahap di pangpungut ibana salut akalam song jala di paluhut ibana sule akama marga isang ima sahatna martua ma akan tumangion hata ni debata jala nau piotsa amin. Tidakko mahaporsiatai songon nane tidakko di dongata sahaporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan na tumo perangi au porsea anak debata Jahoba na sesadai imane tibuon si Maria nagabigabian si Anton di Parbadian Andoran suhuan Ido tuhata Sumpah nagarni Umuman silapus Nama tidak padang Ibana dihau pinar silang Natuat ubun itu Nama ngulu dari patuluhan Nama susurgo Lahundu siamun di debata Jahoba Nama naik kargogo nasu aturusan Sudah iman kuat suku tanah on Menguni halak nama ngulu do namate Au porsea Don di perbagi, kalau ada sudah ia bagi, ia itu nama Kristen akan bagi. Do dia sesang dosa, do dia sesang memanduk, menurut dari halak nau mati, do yang luan na sora sudah, amin. Kor ina Jumat.
Salam kabigima sing-sing di Pardigota Senarion Ima di hari Minggu kedua hontu meditatif. Dapat dulu pertanyaan daerah hari Rabu 10 Juni pukul 10. Daerah Sada Riau Patra Kumala. Nama Jabui keluarga Inang Nonya Jurima Siburian Boru Ombing. Inganan ruang serbaguna Pantai Sada. Daerah Tulu Dago. Nama Jabui keluarga Amang Pendi Lumbang Gaul. Inang Kera Boru Silaban. Inganan ruang serbaguna lantai 2. Daerah Walu Bypass Timur. Nama Jabui keluarga Amang Panangian Bubis Inang Lilis Boru Tanggang. Inganan di ruang konsistori lantai Sada. Di hari Kamis 10 Juni pukul 10. Daerah 5 Malabar. Nama Jabui keluarga Inang Nonya Sinorma Tambun Boru Sianipar. Inganan ruang konsistori lantai Sada. Daerah Onom Bansel. Nama Jabui keluarga Amang Reimat Marpau. Inang Putri Boru Tambunan. Inganan ruang serbaguna lantai Sada. Daerah Pitu Pajajaran. Nama Jabui keluarga Amang Fransitorus. Inang Evelyn Boru Sitompul. Inganan Kenari Residen Blok Kenari 3 nomor 10 Sada. Jalan Ranca Bentang Cimahi. Di hari Sabtu 20 Juni pukul 10. Daerah 2 Antapani Artamanik. Nama Jabui keluarga Amang Parulian Lumban Seruan. Inang Erna Boru Gultom. Inganan perumahan Putri Dago. Jalan Putri Dago Timur nomor 20 Walu. Nomor 2 Ruas Namoding. Nah di hari Selasa 3 Juni Nunga Marujungolu Amang Hotman Pardidi Makabaluhon Inang Bintang Boru Hutagalung. Tutup umur 82 tahun 2 bulan. Ruas Wik Dago. Nomor 2 nah di hari Selasa 3 Juni 2026 Nunga Marujungolu Inang Heti Boru Marpau. Tutup umur 72 tahun 5 bulan. Ruas Wik Antapani Artamanik. Tatangnya konma angkiat sumibu tarapu sudi keluarga na tininggal honna. Nomor tolu Nunga Majalo Pasu-Pasu Perbagason. Nah di hari Sabtu 10 Juni di gereja HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Nunga Majalo Pasu-Pasu Perbagason Sonia Melodi Kristiani Boru Sitinjak. Boru ni keluarga Amang Robert GMP Sitinjak. Inang Rusmala Boru Sutanggang. Ruas Wik Bandung Selatan HKBP Bandung Resort Bandung. Dohot Sabam Irfan Fernandes Pasaribu. Anak ni keluarga Amang Joni Pasaribu. Inang Lena Rosmaida Boru Manurung. Ruas HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Nomor 4 Ruas Lapinda. Mamukasian Minggu Sadarion 10 Juni Donda Laureta Boru Simanjutak. Ruas Wik Riau Patra Komala. Nunga pindah ruasonna tu gereja GKI Maulana Yusuf Bandung. Nomor 5 Dang Ruas Nihuria. Mamukasian hari Minggu Sadarion 10 Juni Dang Ruas Nihuria HKBP Bandung B. Nomor sada Pahala Mangara Beatrix Yahan Rap Dohot Sahala Buruna Ala Nang Mahuria di Huria Naso Sadok Matu HKBP. Napa dua hon keluarga Aman Sentosa Panggabean. Inang Maria Boru Sitompul. Rap Dohot Sahala Yanakona Ala Nang Pindah Kota Dalagabe Ruas Nagok. Napa tuluhon Dikos Naolandro Simanjuntak. Ala Nunga Marhasohotan Jala Pindah Kota Dalagabe Ruas Nagok.
napaubaton Deni Raja Guguk ala nunga marhasahotan jala tindak kota jala gabi ruas nagok napalimahon Deni Raja Guguk ala nunga marhasahotan dohot kota jala gabi ruas nagok napaunopon pandidion nabadia di parmingguon sadarion tapatupado pandidion nabadia dua halak dak danak borusian ruas ni huriata napa pituhon pendanaan pesta huria di parmingguonon tapatupado papungu pelean tujolo marhite-hite amplop khusus pesta huria naung di parade las marohata pasahaton peliani napa waluhon panabalon sintua di hari Minggu 21 Juni nanaingro di permingguan pukul 10 di Patupado panabalon sintua tuli mahalak calon sintua nomor 3 konven Pangula Nagok Tiki di hari Senin 15 Juni pukul 10 maringanan di HKBP Bethesda Bale Endah di Patupado konven Pangula Nagok Tiki dohot keluarga HKBP Distrik Sapulalu Jabat Tengdeye nomor 10 libur nasional jala libur nasional tahun baru Islam di hari Selasa 16 Juni tutup do kantor ni huriata suang songoni aka ulaon kategorial nang sermon parhalado nomor 10 sada pekan olahraga catur ama semifinal diuduti final catur pekan olahraga ama di Patupa di hari Selasa 10 Juni mamukasian pukul 10 dolu wib maringanan di alaman dulu HKBP Bandung di Pardohot Imawik Riau Patro Kemala Dago Sarbuncit nang bypass timur nomor 12 surat sian kantor pusat dajalo do surat sian kantor pusat dumu tu pesta paro loko-lokon 165 tahun HKBP Laho Sijahanima surat sian kantor pusat mandapoton nahi naholongan sude ruas dohot parhaladoni HKBP marhite-hite pareses di inganan Nabi tapi madihamu di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus natong-tong madongani Kuriana sian uduk seret ni rohat tapuji mat Tuhani nama ngiring-ngiringi dot mamasu-masu Huriana sian satu tubuna di 7 Oktober 1860 sahat tu obason sogon hatarida nilas niruhata naing patukon ni HKBP ma pesta parolopolopon manang ibadah raya ulang tahun HKBP 165 tahun ima di hari Minggu napa 20 dung Trinitatis tanggal 11 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno Jakarta nan dohotan ni 100.000 ruas ni huria nunga di pabangkit uluannya HKBP panitia penyelenggara ulang tahun HKBP Kobartusi Pinangidoma Haradeo ni sadok ruas dot parhalado ni HKBP anggiat makitutu laho mananyakon dohot manupahi satu tulus di pesta parolopoloponi anggiat bolas dengan merdalan bahen hamuliaon ni debata titulusadai uhut makkorhon las niroha di dihita saluhutna songonima pinasahat tutonga-tongata yala tangyang dot pangurubiota be pinasahat mauliati godang tabe mardongan tangyang Raja Tarutung 10 April 2026 Kuria Kristen Batak Protestan Eporus ditandatangani Pendeta
Dr. Victor Sinamunan. Pangonima ting di bagasan mingguon duhat tama nama masu-masu tabigema video soso domu tu pesta huria. Nabigema Cor Ecclesia.
Maret de mahita sian buku ede 500 sada. Uhud papungu pelean sada A sada B. Tapasap ma dibagal las neuha. Oh,
Damai di mata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatan itu hata nagabe jami tadi kita di minggu sadarion, imana tersurat di buku Galatia bidu 2, mamukamai sian ayat 15 sahab tu ayat 20 sada, songonon ma tersurat bisi. Halak jauh dihian dohami dada pardosa sian akka parbegu. Alai ondo huboto hami sian hapur siaon di Yesus Kristus sabing do dapotan hapitoran jolma. Dada sian ulaun pati. Dibaheni nang hami gabe pardosa di Kristus Yesusi. Asa dipitori hami sian hapur siaon di Kristusi. Dada sian ulaun pati. Aidang dapotan hapitoran nasa namar daging. Anggo sian ulaun pati. Alai molo pardosa tardapok na kami, nanaing pitor marhite-hite Kristus, daga besita dosa do Kristus si daoma anggoi. Ai hupajong-jong do diriku pangalaosi, molo hupauli muse naung huloahi, naung hulohai. Ai nungga mati au di patiki hinorhon ni patiki, asa mangulu au di debata, rapon Kristus si do au tersilang. Dada au bina mangolu inuaing, Kristus do mangolu di bagasan au. Ia mangolu pe au nuaing di bagasan daging, mangolu marhite-hite hapor seaon, di anak ni debata, na makahahulong yaut jalan awang lehon diri na humokko pau. Dang hubolokon asiruhan ni debata, ai out adong hati goran, marhite sian patiki, magopoma hamamate ni Kristusi. Ido sahat. Priani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Konsep keselamatan di kita songon halak Kristen sasitong na nunga baguate. Jala danga dong be sasitong na naboy mangganggu bugat. Ima haluaoni bahwa keselamatan bukan karena hukum Taurat, bukan karena perbuatan baik, bukan karena usaha kita, tapi keselamatan adalah anugerah. Haluaoni asing rohadoi dalan hapor seau. Ini. Ido molo haluaon, itulah keselamatan. Bukan karena hukum Taurat, melakukan hukum Taurat, bukan karena perbuatan baik. Jadi sangat jelas bahwa keselamatan itu tidak lahir dari usaha manusia. Keselamatan itu tidak terjadi karena perbuatan manusia, tetapi adalah karena anugerah Tuhan. Haluaon nasiam tuhata doi asing roha doi. Alani dihita na pungu disong na mangidang dohot na live streaming. Taida ma pengajaran di si Paulus apalai tikion ini disampaikan untuk meluruskan pemahaman, untuk memberikan yaitu kejelasan dan untuk memberikan perdamaian di antara orang-orang Kristen yang ada di Galatia pada saat itu. Alana nunga adong berbeda aka pemahaman taringo tuhaluau. Ya. Adong nama dok alani usahani jolma ada yang mengatakan karena melakukan hukum Taurat, tetapi di sini Paulus mau menjelaskan keselamatan itu adalah anugerah. Dan kita dibenarkan oleh karena iman. Ido topik ni mingguta sadario. Jadi di sini Paulus menegaskan bahwa keselamatan itu bukan hasil usaha manusia, bukan oleh karena ketaatan kepada segala peraturan, tetapi diperoleh satu-satunya hanya oleh karena anugerah Allah. Ima marhite kematian dan kebangkitan Yesus Kristus. Jala molo halak na porsia ima akan mangolu na baru hidup baru ate ala nakan ingan nunga mate Kristus humokop ibana mangalehon haluau. Amanginang na posobulong na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus taida man idok dison di saplima halak jahudi hian dohami dada pardosa sian akka parbegu. Menurut kelahiran kami adalah orang Yahudi dan bukan orang berdosa dari bangsa-bangsa lain. Di sini Paulus mengakui ya
diakui si Paulus do pabua halak Yahudi do ibana songoni dang si Petrus hamininda ya ikut Petrus juga Barnabas juga orang-orang Yahudi yang sudah masuk yaitu masuk Kristen ya. Dan hukum Taurat tentu diberikan kepada orang Yahudi kan itu parjolo di pasal tunasida do. Alai di patorang ibana mah dada alanina mengulahon patiki gabe malua nasida. Ini yang dia terangkan, kami adalah orang Yahudi. Dan hukum Taurat diserahkan kepada kami. Alai dada ala nama ngulahon patiki gabe malua. Di sini Paulus menegaskan bahwa status kelahiran bukan menentukan meskipun dia orang Yahudi atau non Yahudi. Itu semua tidak membuat kita benar di hadapan Allah. Mana ngisi be? Ya, mana ngahape bangsona. Yahudi atau non Yahudi. Bukan itu yang membenarkan kita. Manangi sepejolma, ahape sukuna ya, siapapun manusia, apapun sukunya, apapun bangsanya, sama semuanya di hadapan Tuhan. Kita semua adalah orang berdosa, tentu karena kita orang berdosa, kita butuh keselamatan. Dan itulah yang ditegaskan di sini oleh Paulus bahwa pembenaran bukan hasil dari usaha manusia, melainkan hasil dari kasih karunia. Dan itu juga yang kita lihat di sini dalam ayat 16 ya. Kamu tahu bahwa tidak seorang pun dibenarkan oleh hukum Taurat, tetapi hanya oleh karena iman dalam Kristus Yesus. Patakas muse ya saplonomi tadi. Kamu tahu bahwa tidak seorang pun yang dibenarkan oleh karena melakukan hukum Taurat, tetapi hanya oleh karena iman dalam Kristus Yesus. Kurian itu hata ahaduna naing dohono ni si Paulus marhite ayaton. Dan ini adalah firman Tuhan, ayat ini adalah menjadi inti dari khotbah kita pada hari ini. Dan inilah yang paling penting bagi hidup kita, bahwa keselamatan haluaun bukan diperoleh lewat perbuatan atau karena melakukan aturan hukum dan tradisi Yahudi. Hapor seaon dang naholan mangulahon patiki alai naung tajalo do asmiroha sian debata marhiti Yesus Kristus naung gabe jolma naung dipitori do hita dibenarkan dinyatakan benar di hadapan Allah. Kita adalah orang bersalah, kita adalah orang berdosa, tapi dipitori dibenarkan di hadapan Allah. Jala dipitori hita ima marhiti naung dilehon anaknya Yesus Kristus laho makokop pita laho manobus. Taida mamuse amanginang lam takas turpukon die 10 pitu sampai 10 lalu yodol hondo ia haluaoni si lehon-lehon di demata samping doi dang adong disi usaha ni jolma ya. Keselamatan itu adalah anugerah bukan karena usaha manusia. Jala alanang dipitori hita ikon akuata do memang bahwa pardosa nagodang dohi. Karena kita adalah orang berdosa berarti kita tidak bisa menyelamatkan diri kita sendiri. Dang boy hita mamitori hita. Dang boy. Jala molo taulahon pepatik alana kewajiban nama songonong dipaluan ni debapa di bagasan holongna. Itu nakaning melalui dia disalibkan di Golgata. Jadi alani takas marihita bahwa haluaoni ima holan asmi rohani di banta samping doi. Alai mungkin boy dora muncul pertanyaan di tonga-tonga di ngoluta. Molo haluaoni holan asmi rohado berarti dang pola ulahonot tobe akka nadengkan ya. Bisa saja seperti ini. Kalau memang kasih keselamatan itu adalah anugerah, barang pola ulah honot biak kena dingin nanti. Ay tunggu ngailek kape siniro hatu hitam. Ada juga orang berpikir seperti ini. Ini adalah konsep yang salah. Molotado dan ulah honot tabi akka nadingin. Alana molotajaha di Efesus 2 ayat 8 idok disi ay sian asmiro hado umbain nama lua hamu dalan hapor seaon. Jaladada binahen muna silehon-lehon di dematado. Datung sian paru laoni asa udang adong nama muji dirina.
Ai jadi-jadian na do hita akan atinopa di bagasan Kristus Yesus asa maru laon na denggan hita ayak kaido di pature di batahian asa taparangehon. Karena kita sudah mendapatkan kasih karunia, kita harus melakukan perbuatan yang baik sebagai buah iman kita. Parpue ni hapor siaon, ya. Nunga di palua hita. Wajib pa hita mangulahon akan nadenggan. Ulahon nadenggan ima parpue ni hapor siaon, ima tada natarida, naboy idaon ni joloma, pabua nang tikosita soon akan nang porsia di Yesus Kristus. Itulah perbuatan yang kita lakukan yang bisa dilihat oleh orang lain. Tadado dah naong pinadua ni Kristus ibana. Tadado dah halak Kristen ibana. Karena apa? Kita adalah surat Kristus yang dapat dibaca oleh orang lain. Yang dapat dibaca. Alanong dipalua hitanak kaningan, kita dibenarkan oleh kasih karunia dalam hapor seaon, ikonulahonot tamana dinggan. Jala ondo di bering halak na asing akan asopor siai terlumobi. Tuon naudok nak kaningan. Jala molo di Jakobus 2 ayat 10 itu di dok. Ia hapor siaon na somar pangulaon na mate doi. Imam tanpa perbuatan adalah iman yang mati. Adalah iman yang mati. Ulaon na denggan ima parpu ini hapor siaon. Ima hapor siaon namar pambahenan. Alani ikon gogota do mabaynak ka na denggan, ya. Ikon gogota do mabayn na denggan. Selagi ada kesempatan, ya. Bagaimana hidup kita ini boleh menjadi berkat. Selagi Tuhan kasih waktu, lakukanlah yang baik. Jalai do di Mazmur jangan menahan-nahan kebaikan kanina do. Ana boy tapat Tuhan. Karena kita ini adalah perpanjangan tangan Tuhan. Nunga tajalo asingi rohani de batahi, tapi ikon pa asingi rohado. Nunga tajalo denggan basa ni de batahi, tapi ikon perdenggan basa. Nunga tajalo akka pasu-pasu ni de batahi, tapi ikon gabi pasu-pasu do. Karena kita sudah terima dari Tuhan. Nunga tajalo alani kita. Alanong perjolo do, tajalo siam Tuhan pai. Alai ta ingot ma, ulaon na denggan dada asama lua. Alai ala naung di palua do hita. Ala naung di palua do hita. Alani di hita mapungu di son, kasih karunia dari Yesus itu bukanlah alasan untuk hidup sembarangan, hidup lomo-lomota, hidup sesuai selera kita, tetapi kita mau melihat bagaimana kita yaitu melakukan sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan. Apa yang Tuhan inginkan. Taida mamsi diuduk ni terpukon dia sabtu lalu idok di sisi Paulus, dok si Paulus, karena jikalau aku membangun kembali apa yang telah kurombak, aku menyatakan diriku sebagai pelanggar hukum Taurat. Amanginang dohot hitana pungu di son, apa yang sudah dirombak dan kemudian dibangun kembali oleh Paulus. Nana yang tabiring buasa hidup nak kaningan, ya. Karena jikalau aku membangun kembali apa yang telah kurombak, aku menyatakan diriku sebagai pelanggar hukum Taurat. Nah dia sabtu lalu. Paulus telah merombak kepercayaan lama bahwa hukum Taurat selama ini dijadikan dasar keselamatan, itu dirombak oleh Paulus. Kemudian dia membangun kembali versi baru kepercayaan kepada Yesus Kristus lah. Itulah yang menjadi dasar keselamatan yang baru. Jadi adong do pemahaman terlumobi di halak Yahudi haluaoni alani nama ngulahon hukum Taurat. Odo na dirombak ibana. Jalanang mula betusi. Jala haluaoni sasitongna ima songon nahudo nakani hari itu semua kita langgar itu ya. Kita langgar dalam hidup kita. Apalagi masalah soal namargabu saat ini sering kita lakukan. Ya, alana itu yang murah-murah. Namurah kita nggak biasa ya dia kena namargabu sih kan. Nah, apalagi soal molo isu kudongak kita, dia hoi nangin na, angai idalan nawin na, itu kan, idalan dia, idalan lau, tu kamar dobe, itu kan, ini, tapi itu kita anggap sudah biasa sekarang, ini. Jadi di sini kalau memang karena melakukan hukum Taurat kita mendapatkan keselamatan, berarti dangadong nama lua nanggo sada ya.
Dan dong nama luan anggosada. Dan itu tidak akan terjadi. Tidak mungkin diri kita menyelamatkan diri kita sendiri. Karena apa? Kita semua telah berdosa. Ngapar dosa kita salun. Anak kubot seudok kita berdosa. Tak naso adong do merasa tidak berdosa di sini. Boy do kan seudok inangok kami berdosa. Ayaw so berdosa indam se. Tak perdolok sanggul maksud tu. Ini jangan ya. Kita semua adalah berdosa ini. Alani itu nak kaningan ala nunga pardosa hita. Holan asini roha. Tetapi oleh karena anugerah Kristus lah. Disinilah Paulus menyadari dia bisa hidup, dia bisa selamat, ya. Bahkan Paulus berkata, aku telah disalibkan dengan Kristus indaibana. Jadi inilah yang menjadi dasar, inilah kebenaran yang paling mendalam, yakni orang percaya telah disalibkan bersama Kristus. Juga ini bisa kita baca dalam Roma pasal 6 ayat 3 dan 4 bahwa hidup lama dari manusia berdosa itu telah mati bersama Kristus. Dosa-dosa lama kita itu telah mati semuanya. Lapatanda, adong kehidupan baru di tonga-tonga ningolut tak akan mangulu di bagasam Tuhani. Dan di sini Paulus tidak lagi hidup untuk dirinya sendiri, dia sudah menjadi ciptaan baru di dalam Kristus. Alani ido silang ni Kristus odona mengubah ima ngolut tak ya. Salib Kristuslah yang mengubah kehidupan kita, mengubah cara berpikir kita, mengubah cara berbicara kita, mengubah gaya hidup kita. Jala odona menentukan prioritas hidup kita itu apa. Gitu. Silang ni Kristus idona mengubah saluhutna. Itu. Alani i molonang mati do Kristus humokop pita jalan kaningan di lehon asinyi roha. Taida mai tungamar ngolu, naik baru kita menjadi ciptaan baru. Sama seperti yaitu ulat menjadi kepompong itu menjadi apa? Menjadi kupu-kupu, itu kan? Kalau kupu-kupu boleh dope mulak gabe ulat muse, cang bekan, cang boleh bekan, tapi dia tetap akan menjadi kupu-kupu. Songoni do akka halak nong mangolu di bagasan Kristus. Dia menjadi ciptaan baru ya. Dia sudah menjadi ciptaan baru. Karena apa? Hidup kita itu sudah di dalam Kristus. Kita harus memiliki hidup yang baru. Dan status kita tidak akan berubah lagi. Alani ikon pertahan tonot taduna kaningan. Nunga dipitori kita. Gitu kan? Nunga dipitori. Kita dibenarkan oleh karena iman. Dan keselamatan kita peroleh karena kasih karunia. Pertahap ton maya manginang di tonga-tonga ning nguluta ido mbani do di sonna kaningan dada au bena mangolui nuaeng Kristus do mangolu di bagasan au. Namun aku hidup tetapi bukan aku lagi yang hidup untuk diriku sendiri melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Itu do si Paulus ya. Tunga Kristus bena mangolu inna di bagasan diriku nak kaningan bahwa kita adalah surat Kristus yang dapat dibaca dan dilihat orang lain. Oh ido Permarta dinata doi inna kan. Pergereja Jalan Riau doi inna. Ya, ketika orang melihat kita, membaca perilaku kita. Para hari Minggu doi inna dan para hari Jumat inna. Maksud sedang punguan Jumat tadi. Ya, dia adalah orang Kristen ya yang hari Minggu pasti ke gereja bukan ke masjid ade. Gitu. Karena kita ini dibaca oleh orang lain. Ini. Jadi kita sudah hidup di dalam Kristus. Apapun yang kita lakukan memancarkan apa? Memancarkan Kristus. Hidotong. Sian pakatayota pabahenata pangalahota ade. Tadamai halak Kristen ninna. Itu kan? Tadamai halak Kristen. Jalan aparpudi sian terpukon naing tabereng ma. Ima di ayat 20 sada. Aku tidak menolak kasih karunia Allah sebab sekiranya ada kebenaran oleh hukum Taurat maka sia-sialah kematian Kristus. Inilah yang terakhir sekali lewat firman Tuhan ini mau mengajar kepada kita supaya kita jangan menyia-nyiakan kasih karunia yang telah kita terima. Unang marisuang, gitu kan? Unang marisuang, ima asini rohani tu hatta naung dilehon tu hita. Jala itu naboy tabering saya naik 20 sadar naking aku tidak menolak kasih karunia Allah. Sebab sekiranya ada kebenaran oleh hukum Taurat maka sia-sialah kematian Kristus. Nah naing dohonon, jangan kita menyia-nyiakan kasih karunia itu.
Kristus telah mati bagi kita, Kristus telah menaklukkan segala kuasa dosa, Kristus telah bangkit untuk kita, Kristus telah menyempurnakan kehidupan kita, maka kasih karunia itu bukanlah kasih yang murahan. Ya, asa taingot, dang kasih na murahan, ya. Ya, atersongon holongnya ka muda-mudi boy murahan kan. Adong donak kana menggombal kan. Pasti Tuhan tidak seperti itu. Kasih yang begitu mahal, ya. Holong nama cayar gasi tutu ilehot tuhita. Mati ibana humokop kita, ya. Dia mati untuk kita. Jadi kasih karunia itu adalah kasih yang tidak akan pernah bisa diberikan oleh dunia. Kasih karunia itu adalah kasih karunia yang sangat-sangat berharga. Harga dari kasih karunia itu melebihi segala sesuatu yang ada di dunia ini. Karena kebaikan dunia, harta, jabatan, tahta tidak akan pernah bisa menyelamatkan kita. Jadi kasih karunia itu diberikan secara gratis, secara cuma-cuma. Tapi bukan berarti menjadi murahan. Alania manginang di anugerah, dikasih karunia nakaningan, naung tajalo, di tonga-tonga ningoluta, di simahita lam takas manada, isedo tuhapai, isedo debata, isedo todi porbadia di tonga-tonga di ngoluta. Karena apa? Kasih karunia. Dan kasih karunialah yang membuat kita boleh sampai boleh duduk bersama hingga pada saat ini. Hulan asing rohado. Jalahamu pera mula bersaksi. Wahado sehat do, sehat do. Hulan asing rohani Tuhan ida do kan. Ini kita saksikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Sudah hulan asing rohani Tuhan ido. Alani i unang marisuang ido nakaning asing rohani Tuhani. Bukti hom mari tonga-tonga ningolum. Ima haluaoni pohado kita mengajak orang lain, merangkul orang lain, menunjukkan identitas kita sebagai anak-anak Tuhan. Bagaimana kita hidup baru nakani. Kita adalah ciptaan baru. Gabelam tabama halak na porsea ade. Gabelam tabama halak na porsea. Tapatuduhon mah ya citra Kristus di dalam kehidupan kita. Ya, kita jauhkan hidup kita dari segala kebohongan, kita jauhkan hidup kita dari segala kemunafikan, tapi bagaimana kita jujur, bagaimana kita hidup benar, bagaimana kita hidup adil, ya. Alana ido natapatuduhon di tonga-tonga ni portibion ate. Ido natapatuduhon songon nahudok nakaningan bahwa kita adalah surat Kristus yang dapat dilihat dan dapat dibaca orang lain. Kita semua adalah perpanjangan tangan Tuhan. Bagaimana kita boleh menginjili, bagaimana kita boleh bersaksi kepada orang lain, supaya orang lain juga menyadari haluaoni holan asni rohado, bahwa keselamatan itu adalah kasih karunia dalam hapur seaun, bukan karena perbuatan, bukan karena hukum Taurat. Dalam songoni mara nang di natoras di son orang tua yang membawa anak-anak untuk dibaptis. Ada 3 janji saudara, yaitu bersediakah saudara bersedia anaknya dibaptis di dalam nama Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus, bersedia untuk membimbing dan mendidik anak untuk mengenal serta melakukan firman Tuhan, bersedia membawa anak ke gereja dan membesarkannya di dalam pengajaran iman Kristen. Tunjukkanlah Amanginang di sini sebagai orang tua, ya, yang dapat menunjukkan karakter Kristus, ya, identitas kita sebagai anak-anak Tuhan kepada yaitu anak-anak yang telah dititipkan oleh Tuhan. Saya katakan, ya, satu teladan lebih berharga daripada 1000 teori ade. Idonakaningan. Jadi ajar kamu ma firman Tuhan kepada anak-anak kita, ajarkanlah kebenaran bahwa keselamatan itu adalah anugerah, bukan karena perbuatan baik atau karena melakukan hukum Taurat, tapi kita melakukan hukum Taurat, kita melakukan perbuatan baik karena kita telah menerima kasih karunia Tuhan. Kiranya orang tua di sini diberkati Tuhan, dikuatkan untuk membesarkan anak-anak yang telah Tuhan berikan dalam firman Tuhan, dalam pengajaran yang benar, sehingga mereka boleh menjadi anak-anak yang menjadi kesukaan Tuhan dan boleh menjadi berkat dimanapun mereka berada. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema di huale Tuhan di paingot hodo hami di bagasam tikion. Ia haluaoni dangalani namangulahon pati. Dangalani pambahenan. Alai haluaoni alani asini roha dalan hapor seaun.
Jala dipitori hodo hami ale Tuhan marhite hapor siaoni. Anggosian gogo nami do ale Tuhan dang tamahami dang layak kami ale Tuhan. Ido gabe parjabar di hangoluan na manotto. Ale alani denggan ni basam dohot holongmu dohot asmi roham. Di hokopo do hami di hau pinor silang. Alani moliati male Tuhan di holong nama cayarga. Bukan kasih murahan tapi kasih yang begitu mahal. Kaptong ale Tuhan pargogoy mahami di ngulu nami patuduhon. Ya hami akan naung hinokopmu naung majalo asmi roha. Asaboy hami patuduhon jati diri identitas nami. Songon surat ni Kristus na boy dijaha dibaca oleh orang lain. Asa marhite ngulu nami lam tabama bilangan ni jolma na porsea. On mahami ale Tuhan ruas yuriam na pungua pale tikion na madohot iparmingguanon. Pasu-pasu mahami na pumudison doh ruas yuriam na madohot secara live streaming. Tambay madihami hahipason gajang niur pada kaparmaran parsahito. Pasu-pasu hami dia kaulaon, pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga di rumah tangga. Songonak kana toras pargogoy, lahu meneladankan iman yang benar, lahu mengajari akayanakon hombar tu hatam, jala patorakon haluaoni alani asing rohado dalan hapor siaun. Songoni akayanakon alit Tuhan, digohi todim todi porbadia, asagabi akayanakon naburjon sioloi poda ajari toras tarlumobi sioloi hatam na badiai. Manang di dia penasida jaga ramoti unang marmara unang tarela tuaka ulaon haholomon tuaka dosa alai mangulu manasida di bagasan lomon iroham atau buat kami makenakon di huriam ale Tuhan akan amar sikola markulia ale Tuhan akan ujian dope ale Tuhan homa na maleon bisuk hamaloon homa na maleon dinasida kemampuan untuk menyelesaikan setiap soal yang diberikan oleh tim penguji. Asa boy nasida sukses berhasil, boy nasida naik tingkat, naik kelas oleh Tuhan. So ni makena kon nami na mauli kariju leon par karijuan. Akan cukup umur berumah tangga leon jodoh na seiman na setia na marhabiaran tuho. So ni mak rumah tangga na makasih holi hagabeon leon mali Tuhan ditiki halehetana. Buat kami makarua syuriam na di bagasan par sahiton ho mali Tuhan na maleon hamalumon. Na pihak di podoman di rumah sakit manang na hadir apala di tikion manang na dohot permingguan secara live streaming ale Tuhan pemana mga pehot tangamu na laboki ale Tuhan asa tanggal so nilalapeut so binoto sahiti marhite denggan di basam dalam keluarga pinamajaga lehon habengeton lehon kesabaran unang madele alay buhay bana di bagasan tangi yang marpos ni roha di hamalumon si pasahaton so ni mali Tuhan akan berduka cita pemana mga lehon apul-apul nasya koy hayhodo pangapul na sumurung penghibur tanpa batas. Ali Tuhan huwag kayo magkaruas yuriam na marlas niroha marhiti ka ulang tahun ali Tuhan baik ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan pemali Tuhan na manabay umur na gajang dohot aka pasu-pasumin alay ajari manasida mangetong akaryari ng pinasahatmo di bagasan roha na bisug aptong sa di homa dahil ng todinami ali Tuhan. Dalam huwag kami ali Tuhan nang ison na oras na mabuan inakon nang tardidi pargugoy na sida mangajari mamudahon hapami itonga-tonga ni keluarga pasu-pasu nang yanakon na sida na dibuan tardidi engkau berkati dalam tumbuh kembangnya ali Tuhan asa sehat jala boy gabiak ka yanakon na burju di namagodang na sida haduan ali Tuhan. Ali Tuhan pardinggan bahasa macegudang dodo sa pangalasyon nami kisama saluhut na sa talup kami menjalo asmi roham jalo matang yang namion holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehita laus papa sahat mapiliat. Sayap leon tangan di luar, leon
Kemudian itu hata masuk mahita tu acara padidion nabadia. Alani mare de mahita sian buku ede sian nomor 140 ayat 1 ayat 2 laus jongjong ma natoras nama buan dak dana tardidi. Martang yang mahita, alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulom mambuan akadat danakon. Saya si maroham, jalo mana sida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargogoi mana sida, mangiahi hangoluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mambuan dak danak sididionon, pangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninda madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tubagasan goarni debata ama. Dohot anak dohot tod di porbadia. Jala ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tuhamu. Jala ingot ma sanadong anakku dohamu ganupari. Rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangisi na porsia dohot ni didi dapotan hangoluan. Alay na so porsia hona uhum sugut. Tangyo kamu ma dohot hata natar surat di surat misi Markus. Adong maaka na mampuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian na ima na mampuani. Jari dung di ida Tuhan Yesus si. Sogo marohana di dokma. Luas samuma akadak danakiro tuau. Unang oray hamuna sida. Ay dia kasih songonido harajao ni debata. Natutudo na hudokom tuhamu. Manangisi pe anggo susungon dak danak ibana manjalo harajao ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak danaki. Di apehon matangan natu nasida. Mamasu-masu nasida. Sonari. Hati dako kamu majolo hapor siau tai rap mahamu. Atong alusi hamu mahata na husuk kunon na parjolo. Di pangido hamu nuaing di dio nakadak danakon tubagasan nahi na porsiaon muna. Na paduahon. Behana olo do hamu mamodaya nakon munaon asa di boto jala di huton na sida hata ni debata. Na patuluhon. Na olo do hamu marsuru na sida tu gareja. Dohot tu parguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasi dari Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite pandidion nabadia itu julu mahamu.
Ale Sydney Abigail Pangaribuan. Hudi di maho tubagasan guarni de mata ama. Dohot tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Naik lagi. Naik. Ya, nggak apa-apa. Ale Darina Grace Sihombing. Hudidi maho tubagasan guarni de mata ama. Doh tubagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tubagasan guarni todi porbadia. Amin. Diramoti de bata maho di habobongot mon tubagasan harajau ni de bata haro di saliling liling. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak dan ako tuho. Jala di jako kodo na sida gabi anak komo marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na. Asima roham dohot dia kanatoras tidak danakon. Saya pargugui jala ajari mana sida manogu-nogu dak dana kotuho. Asarap na sida taruli dia ka artani harajaonmu. Amin. Jongjong mahita saluhutna marende mahita sian bukwende nomor 145 ayat sada. Tetangnya kon mapiliata, ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwani saluhut sili olehon na dinggan, dohot na saulibas sana mauliutus, hupasat hami masya na nilehon metu hami pilihan na may tuho, say jalo may gabi wap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asaw parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo dito nga tunga ni huriam dohot di portibion, buhay marohan nami marhite-hite todim, asala putada hami gudang ni sili olehon mitu hami, asalam girgir hami madok moliat ituho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanan ilehon ni toliro di pamataku o sadomut gugung di rodi saluh mataku upasahan itu
Ali amanami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saot malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si samadusa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, una kami tugihom tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna haraja Mula mahamu di bagasan damai, jalo hamuma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tu todim. Amen. Amanginang tujuh lo mahita majalang naong majalo imana kipadidion nabadia julo mahami di jalang moliate